Kristen meureun. Jesus. Jadi bisa tuh. Dah, aku sosis lu bau pesik. Atuh dah jadi pegangin lah, lo gua capek ngubur-ngubur menit. Aku udah. Aku udah. Ayo pegang gitar lu. Tes. Gimana suaranya? Ayo. Pakai gua untuk apa yang bubar jam 6. Toreto teo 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 toreto teo teo. Gitar udah petik bukan awak lu yang ceton. Ini toreto teo gitu. Gitarnya. Iya. Siap. Ayo. Suara gitar. Teng teng. Oh, suaranya teng teng. Iya. Bisa. Biar garing teng-tengnya ringnya. Biar garing. Hai manusia. Teng teng. Biar ini biar ada cepreng. Hai manusia teng teng. Gitu. Oh, biar ada cepreng. Jangan ngebas. Iya, yuk. Gitar ngebas. Hai manusia teng teng. Hormati ibumu. Teng teng. Oh, teng-tengnya panjang loh. Biar kebagian panjang. Jadi gue yang melahirkan teng teng. Ayo lo. Lalu teng teng ya. Lalu melahirkan teng teng. Lagi orang jadi teng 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 lah. Orang enak kan gitarnya itu mah. Mana bilang teng teng atuh. Hai manusia colenak es cendol. Nah. Hai manusia colenak es cendol. Lu mau ngebas mulu gitar mah jangan ngebas. Cempreng. Hai manusia colenak es cendol gitu. Oke siap. Colenak es cendol ngebas orang enak itu, cendol ngebas. Iya. Hai manusia colenak es cendol. Hormati ibumu. Colenak es cendol. Cendol panjang juga ya. Lah enak. Yang melahirkan cendol. Tadi cendol sekarang cendol. Nyanyi yang bener. Lu tuh nyanyi segala cendol-cendol. Kumaha nyari cewek? Nyari cewek? Iya. Mana? Ada dong. Mana? Cewek mah di sini nih kita nih. Sudah. Lu mana sih? Halo Neng. Halo. Neng, halo Neng, sini Neng. Sini nih. Ini kasihan orang nonton apa begitu-begitu itu. Mau ya orang mana tuh? Nomik kasih nomik dong. Mik, lu nyari apa sih lu? Mik no. Itu ayah pakai sarung kaki. Hah? Pakai sarung kaki. Stocking tembus. Halo Neng. Belum. Belum. Tidak ada. Ibu beres beres tukang nasi uduk. Pak. Oh. Hai. Hai. Oh tawa kan? Diam baik. Oh no sebentar kan. Pak. Oh. Hai. Hai. Nah lu, gue ngodain cewek, lu atuh ngodain. Tadi orang nyautin. Lu nyautin ya? Lah iya. Jadi demenan sama lu gua. Halo sayang. Hai. Tanya lu, Bo. Hah? Dengar gua dia bilang iya. Apa? Kalau mirip pisan akhirnya. Orang mirip. Lagi bikinnya mati lampu koslet. Udah nih ya. Hah? Urusin ya. Wah, lu mau godain dulu cewek. Baik. Kayak Gera. Gitu. Gera mau ngomong sama gua. Ya. Ya udah kenal. Hah. Gera ya. Ibu. Wih. Nek, halo. Ya dia gue waduh najis. Tanya apa orang mah? Orang ngomong ya banyak kok cakep orang tanya orang pergi banyak empok. Biasanya waduh lah mes. Tanya diem. Wah loh, mata larak-larak. Larak lirik. Lu biar nyautin. Orang mau bawa jadi perempuan jangan sombong. Jadi cewek mau bawa jangan munafik. Ditanya mah sama lelaki, tak apa sih bahasa mah kagak beli. Tanya apa? Yang diem aja kan ondel-ondel. Dandanan direbo. Wah, ngerotot. Ngomong apa? Kayak ondel-ondel. Oh no, Udahlah. Ngomong-ngomong apa jangan ngomong. Pusing deh. Om Belanda lagi malam nih ya. Badan jorongin bae. Kalau ngomong sembarangan, ngatain orang kayak ondel-ondel. Ngomong garangan, emang saya ngomong dari pantat? Kayak dirinya ganteng bae, udah hitam, buluk, Hitam. Kurus, hidup lagi. Iya, tadi merebus gue buat obat panas. Ya gua kayak tulang talang apa diborong. Orang mau bawa jangan begitu. Nah, gimana tuh? Ya apa salahnya, Po, kalau ditanya sama lelaki nyautin, "Ada apa, Bang?" begitu. Ya abangnya kan dari tadi saya duduk di situ didiemin bae. Mana? Nah, di situ. Mas, saya tahu gua di situ. Lah, Waduh, lemes banget kalau ngomong. Lah emangnya wadon mah lemes, orang bibirnya dua. Wah, iya, bibir dua ngagul. Lah iya. Malah, Po, jadi perempuan mah nih jangan sombong, perempuan zaman sekarang mah. Sombong apa saya? Empo kan wanita, aku kan laki-laki. Apakah wanita akan bahagia hidup tanpa seorang laki-laki? Buset deh. Bahasanya Melayu tinggi. Ya aku mah sekolahnya di atas, Oh, itu STM. Bisa terap baik. Nih, Empo lagi ngapain? Lagi tugas. Tugas apa? Dongeng topeng. Oh, Empo topeng. Iya. Topeng siapa? Topeng Komara Jaya. Pimpinan. Bang Kani. Empo topengnya? Iya. Nih, kalau Empo topeng, saya pengen dihibur. Main dihibur. Iya. Kira-kira ada yang nyusulin nggak? Ya kagak, Po, lu nggak ada yang nyusulin. Lengoh. Nengok, Kau punya bini nggak? Orang bawa apa-apa. Tanggung jawab dia kalau ada yang nyusulin ya. Mau nyanyi sini joget. Musik, Bang. Tanggung jawab, Bang. Jangan sang putri malam, dunia gemerlap, terasa sunyi sepi tanpa kehadiran. Menghiasi pesta-pesta, semua bergembira, lupakan semua duka walau hanya sementara. Lai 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 jablang, hidupnya mulai jablang, lai lai jablang, lai lai jablang, mau lihat jangan dibelang. Terima kasih Bajang. Oke, ini baru tahu. Sampai sang putri malam, dunia gemerlap, terasa Bang. Lah itu coba. Waduh, ada ular jambu nih. Jambu dari belakang. Pak Gopeng, nenek-nenek, mak film. Katanya kagak ada yang nyusulin, Bang. Hah? Katanya nggak ada yang nyusulin. Ya emang kagak. Lah itu siapa? Mana? Itu. Lu tahu. Eh, Ence. Rambutnya biru, gue iseng lihat begini. Bini abang kali, Bang. Eh, amit-amit. Lah, Ini bini gue begitu. Kalau bini mah aku, Bang. Lah iya, Po, saya kalau punya saya masih aku. Lah punya bini begini mah punya penyakit tiga huruf. Apa itu? T, B, C. Saya tanya ya. Tanya, tanya. Numpang-numpang, tak sambet. Wah. Eh, buset. Bang, Hah? Dipanggil gua melengok. Lah tuh, dandanan apa ribu dipanggil gua. Apa tuh? Eh, encing, encing. Encing. Cing. Cing, Cing. Cing, Encing. Embu, Embung. Non, non. Non. Set. Embung juga. Nyai, nyai, Nyerorin. Nyai. Nyai. Eh, buset. Iya. Eh. Tiba-tiba dengan kami coba baik. Kalau dipanggil nyai mah melek kayak tekek. Nyusulin ya? Bang Kani. Tuh kan. Kenapa? Nyusulin apa? Nyusulin saya. Lah iya, bini abang kali, Bang. Ah, saya takut ah. Eh, di setan apa aku lu? Saya susul. Tuh, coba itu. Mana kacamata dia gede banget itu. Saya takut, Bang, ah. Tadi mau pakai kaca aku, be. Saya mau masuk, Bang, ah, takut. Nah, ini saya ngempanin. Nah, abang. Loh. Hei, mau kemana lu? Nah, bener, bungkus pakai terpal bakar. Ya. Jadi siapa yang mau diundang? Lu gaji cuma ngulin salon. Ya ilah. Ngantuk ini. Gaji kelep. Nah iya. Ini bukan Belgia, ini Jerman. Ma Jerman gua mau preman. Aduh, alat pusing pala Ebi bang. Oh, apa katanya Jo sama dia? Anak kucing sama anak babi gitu. Ngomong tua banget segala pusing malah BRB. Dasar laki-laki penipu. Yang ketipu kayak gua beli ciki hadiahnya lu. Laki-laki pendusta. Gua. Namanya apa gitu bro? Masa gua jatuh mah tuh gua keblokin lu. Jongjon banget laki lu, gablek keketem. Keketem apa sih? Gua gablek pikiran, orang punya otak. Gua otak gua mau maur. Istri mah di rumah nungguin aja. Ya, iya. Katanya mau diajak kondang. Ngomong segala istri. Biasanya dipanggil ucok lu. Mentang-mentang udah nemu wanita yang cantik, udah lupa sama nyai. Nah iya, daripada ketemu lu, asal ketemu lu gua ngegaruk kurang masuk-masuk. Emang gua kupu-kupu? Gatel gua ngeliat. Kebiasaan laki mas nemu cewek gua udah lupa main di rumah. Yang di rumahnya busuk kayak lu, gua iseng. Tahu gua busuk lu doyan. Emang gua meresepkan yang busuk kok. Gue tau gua mau ngajok kawin sama lu. Mau ngandok gitu tuh pengen seleo sama lu. Tuh kayak orang-orang. Ngajok bukan ngajok. Pinter banget, anak neng lagi enak-enak kok duduk di bangku SMA. Wah, ya di SMA emang lu sekolah dengan nasi uduk kunyuk. Ini dagang nasi uduknya kagak pakai kunyuk. Kunyuk kan lu. Nah kalau saya kunyuk ah, Monyet. Asik, kita jadi keluarga kunyuk sama monyet yang sakinah ya. Ya kunyuk mah sama monyet biar yang sakinah dia mau ketemu sering cakar. Bisa ajakin bercanda ya. Ah, amit-amit ah. Bercanda kan mukanya gak serem. Apa kayak ikan glodok kata gua. Susah ah nyari bini semodel neng zaman sekarang. Ya susah kok mau digombal mau rada pisan. Lu mah Bayangin kok jadi perempuan bagaimana kurang sayang sama sang suami, besang, sama sang laki. besang banget. Bini mah di rumah punya makanan sedikit biarin kok laki mah gak kabarin asal saya kenyang. Bagaimana kurang setia? Ya, bukan setia mati gua. Makanan sedikit biar bini gak kebagian, laki kenyang. Keburu berbuat lu gua masih kurang. Balik, balik, balik. Ini nyusulin. Tenang, tenang, Neng, tenang, Neng. Tenang, dibelain. Kaki macam apa lu? Lu kalau orang ngomel gua resep aja. Ini nyusulin bukan balik. Tenang, dibelain, tenang. Ya kalau itu bini gua berarti malu. Jangan nangis, tenang. Rambut biru kena blau. Kalau itu malu beranaknya dari mana? Dibobok belakang ini. Udah, jangan sedih, baik, jangan. Si bang laki mah. Bagian agak balik ya bapak lu mah aku mah gak bakal kesel, Lah emang apa? gak bakal sedih. Lah itu lu sedih. Itu kaki gua diinjak lu. Ya kalau yang menghabiskan laki yom injak lu. Bisa sama anak cemburu. Wah gua goblokin lu. Sekarang mana udah bisa dandan ya, udah kayak kalau kata orang Sunda mah kahaur gelis. Oh gelis kemana? Pantura. Ini yang ini. Gelis. Celakap kalau kata orang sini. Ya celakap deh lu. Udah bisa dandan tuh, ini udah pakai parabola. Pakai tower. Yang ini nih, ah. Bola-bola. Emang udah ganti. Wah, belum ganti bola-bola pakai parabola. Bibir udah pakai listrik. Pakai setrum biar mati. Lu tuh kayak orang-orang. Pakai lipstick bukan listrik. Teteh Neng udah montok diisi ulang. Berapa galon? Ini biar tetehnya gede. Ya, di mana-mana gue teteh mau ada yang diisi ulang. Biar lalaki bahagia betah di rumah. Mau rumah tangga gue sudah gua. Ya kan aja bagus di mana-mana tidur kalau kagak netek kagak mau pulas lu. Iya orang gua mana kucing. Tadi mah itu petil tete gua gelombang radio lagi diputar, diputar. Besok mau gue gunting biar putus. Tapi Neng kalau udah punya baju bagus, satu boleh nyopet. Baju bagus mau beli, baju bagus nyopet. Orang gablek duit sama lu ngasih duit sama gua. Nih orang mah kalau mau ngomel sama bini, bini itu ya kayak orang. Tuh lihat orang mah dikasih duit banyak, baju yang bagus, kondangan diajak, naik mobil ngikut. Macam orang tuh bisa nanya sama gua. Ya akhirnya gua. Yang ngomong apa udah disisain. Kebiasaan laki mah serba maga setak ya kalau gua sama bini gak ada mesranya. Lu kalau nangis, orang nangis kayak jelek lu. Ntar kalau biarin sama tikus mah kabur. Atau begitu mau gua kagak kawin sama lu, gua besok mau nyari yang rada gede. Mandor. Kebo. Mana yang badan gede pemandur, kebo. Karena mau udah kagak nafsu sama lu. Karena mau udah kagak enak kok yang kurang begini mah dipakai lagi ngebletak. Beletak ya kalau nyensol lah, kalau patah gua. Udah kalau nggak tren gua temen-temen amat awak masih muda gua karena awaknya udah gemuk ah. Wah, gemuk udah enak kok dia kayak sama, udah rada seseren mudanya. Lah, apa namanya setrum sono? Tadi gua cas lo, gue tunggal lu. Udah kalau nggak tren gua. Oh, kata gua mah no, mendingan ini daripada jadi artis lu. Gua mau ke hotel Puyuh. No, jadi supir anu dia no, beko. Jarang-jarang gaji nyupir beko ya. Tapi kan sekarang orang udah cakep udah kayak boneka. Udah kayak santet lu. Tabok lu. Lu kalau gua begini omongan lu kayak dodol jatuh di pasir. Lu nya ngeselin ya. Udah tua jadi ngakuin segala kayak boneka kok kayak gini. Boneka dari mana mau kalau Gua kan boneka santet kalau gua udah celuh bego. Gua santetnya teluh jago. Lu mah jangan ngaku lu aja kalau boneka boneka udah. Saking gua di sini banyak teman, banyak abang nana di sini saudara gua. Nanti kalau kata di rumah gua udah banting lu. Ganting ganting mah. Gua mah. Aduh iya ampun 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 ampun. Kata gue jangan berantem mau ganti, naganya bedas. Gak gua sekarang mau diangkat. Kemarin mah bosnya digebrokin. Tunggir ke nonton ditembus semalam. Iya mau dia elah enteng betul siapa ya? Lah coba awak 3 kilo ke tulang-tulang. Sedikit pun mendaging gua. Nah, sekarang mangan kalau mau udah agak suka mangan mau balik ke negara Neng ke Kurawang. Kerawang mana? Mana yang lewat Citarum lah sono. Kerawang, Kerawang. Kerawang mah gua jadi janda baik yang ngajak banyak rombongan jak monan. Ada rombongan gua no orang galian belum ada sindennya. Topeng, Rombongan jaipongan. nandur. Lah gua kan jadi laki sebagai tukang tandur. Ah ngomong-ngomong gelap amat kan orang nggak kelihatan teduh ya. Kacamata lu belum dibuka. Hah? Kacamata. Oh iya aku lupa. Muka inong, aa, muka inong. Aduh kebetulan tong gua apa gua gedek banget kalau orang tua gua. Matanya kesangkut kecil loh. Tadi mau gua kecolok begitu. Gua kesel banget. Iya tuh orang kan udah lama kan baru nyoba lagi kampung anu nih. Gelombang. Boboiboy. Lok, lok bobo boy hitam. Udah lama banget neng baru nyampe lagi kampung gua mah awak neng atau udah gemuk ya. A, bangun sehat neng. A. Bangun sakit. Neng, kemarin di tikus emas neng. Puskesmas. Itu neng Pakai obat. Iya neng. Puskesmas tikus emas. Neng udah ganti ya. Puskesmas. Biasa aja kelelek ngomong. Iya. Lu mah kadang kan kalau beli jenggot gua dicabutin mulu. Kurang Karawang mah orang yang Karawang jadi janda kagak bingung banyak yang ngajak. Oceng seket yang karang mak yang besok kesini nih itu bekas pacar neng dulu pimpinannya. Oceng apa? Oceng seket. Lancip. Yang itu kucingnya nirus. Iya, oceng lancip. Lah iya. No. Oh, aset aprak-aprakan. Kadang-kadang ketanggul ya. Itu yang Kerawang Subang. Jenggongan. Lah iya. Asep aprak. Masalah gue meni sinden neng mah apa aja bisa gue mah sebab gue mah udah jadi artis multi talentan gue mah. Oh, mendingan penggilesan. Itu yang serba bisa. Multi talenta, lah artis multi talentan. Ya yang serba bisa itu yang tes apa dia bisa. Dia talenta. Lagu jaipongan mau lagu lama apa lagu baru? Eh, jangan ngagul mulu. Orang sini mah banyak mandor, kumbang mah. Tadi ada yang aduh. Yang di kuburan mah Kamboja. Oh, lagu yang dulu atau lagu yang dulu yang kan abdi nitip kuntilanak. Betul, sampai yang ngurusin. Kayak sinden. Lalakon 2 tahun. Kang, abdi nitip anak. Bu, anak rumah badel. Iya, jajan, iya jajan lo dorong masuk masuk. Iya. Main main kocok mulu. Ya. Abdi indit ke Saudi Arabia. Kang tunggirlah motor ya. Bego kagak nyungsep lu. Jadi sini gua begini tukang ngelamutin tunggir. Malu mah suara neng kurang memuaskan. Neng kena sadang ini ya tenggorokan neng. Yang penyakit tenggorokan. Iya. Bukan sadang. Itu yang sakit. Sadang lu mah. Apa? Cilengsi. Itu yang suaranya yang sakit buat nyanyi. Radang, radang. Oh iya, mau ngetes lagu apa masalah sinden? Gue percaya Gombang mah daerah pesilatan. Ya pencuk. Udah bisa sinden pelencuk gua. Mandor, mandor, mandor dia mah Jawa Barat dia mah. Lah, mau minta lagu apa? Gua mah boleh sifat manusia, binatang gue yang pegang apa dia bisa enak. Wah, binatang apa sih ya? Monyet? Monyet, monyet. Set, orang tahu 2014 orang takut sama monyet. 2025 dibawa monyet dari Kerawang monyet baik kayak nama monyet bejidor. Lu tuh mau bawa monyet pakai keedanan. Kalau orang Jawa bilang apa? Pete, Kalau orang Betawi monyet. ya itu. Ngaku. Dia enak di mana? Gue yang bawa. Tarik suara. Tuh, ada kendang koplok. Wah, degeng. Ono. Koplok. Lah iya dipakainya jaipongan mah pelencung. Ada lagunya? Bisa gua mah. Ngomong gimana? Cerita nih wayang Ramayana. Itu mah Anoman Obong. Cakap monyet kan? Anoman Obong. Anoman kan kera. Terus kete. Kalau kata orang Jawa asli kera. Iya monyet bener. Dan monyet kan Tapi enak itu mah. gue yang bawa. Tuh kayak ini. Cerita nih wayang Ramayana. Dina.